This one. This one. Tutu. How much? Huh? How much? Tutu. Ano? Kano? Tutu. Ano to? Diesel. Ha? Diesel. Diesel? Ito. Extra. Ha? Extra. Ito pa. Like this. Ito pa. Turbo. Ano ba dyan? This one. Ha? This one. Huh? Pasulat mo, pasulat mo. Tutu. Pati. Oh, wow! Sulat, sir. Ito mo na tulat. Di ko din eh. Ano ba ito? Ito po, gasolina. Gasolina. Ah, Sasakyan po yan. ha? Sasakyan ko. Ito na pa yan. Ito, ano, jeep. Ay, ito na po. Ganun din. Ah, tutu na yan, tutu. Tama na ito, tulat. To. Ano ba yan? Like this. Ano ba yan? Premium. Yan, ba tutu? Premium. Yan. Tutu. Ha? Ha? Tutu. To. Ito utang. Ang galing mo, Anggoy. Tutang. Hindi utang. Bawal. Wala utang. Sasalita mo lang. Wala utang. Bawal eh. Ito pa na, tutu, 200. 200. Zero. Oh. Utang. Hindi. Gasalita wala kayo, sir eh. Pipi. Ito pa punulul. Punulul ako. Bulol-bulol. Ah. Ang galing. Pipi. Utang. Babay. Ito pera. 200, okay. Tutulat muna, tulat. Lista. Ah, baba. Totoo. Ito. Salamat kaya, salamat. Salamat. Salamat Yan, nakablog to, okay lang. Post ko. Hindi magalit yung opisina nyo. Wala magalit. Salamat